A donghnak bik a palinak i bia cahmi hna tanta ka duh rihmi cu ralrinnak a si. John dal 15 relnak panga na rel siah cun Jesuh nih relnak pakhat in Jesuh nih kei cu mitsur ruang ka si i ka pa hi dum ngeitu a si i cu mitsur ruang keimah i ai peh lomi paohpaoh cu thei an tlai lo i a tlai lomi paohpaoh kha dum ngeitu ka pa nih a riam hna i an car ko ee ti. Relnak panga na rel siah cun kei cu mitsur ruang ka si i nannih cu a ṭeng nan si. Keimah i nan hmunh i kei zong nanmah ka hmunh siah cun thei tampi nan tlai lai i a donghnak bik i biamaru cu keimah lo cun zei thil hmanh nan tuah khawh lo hi ralrinnak pek ta kan duh hna he ti. Kan Pathian a min thangthat um ko seh. Keimah lo in zeihmanh nan run tuah kho lai lo ti hi Jesuh nih a thi lai te bia tan tak mi hna lak ai tel mi si. A si ahcun amah lo in zeihmanh kan tuah kho lo i mitsur ruang i a ṭeng bantuk kan si si ahcun ziah ka tuah ka ti ka lim kan timi hi bia hmaan lo a si ṭung. Khrihfabu a buaitertu cem cu ka thok, ka ti, ka lim, ka pek, ka sak, ka thok, ka ti, ka rak ti lo ti vialte keimah keimah ti hi Khrihfabu chung i ngaih awk zongah a ṭhalo cemmi le a hmaan lomi chim awk ah a hmaan bak lomi unbiblical a si bakmi cu ka ti ka thok keimah ka si ti hi zeitik hmanh ah Pathian minung nih nan run hman tawn lo ding hi ka duh. Zeicahdah ka duh le hmaan tiah cun Jesuh nih bia a kan cah takmi cu keimah lo cun nanmah cu zeihmanh nan si lo i mitsur teng cu a ruang ai peh lo ahcun ai ai peh lo bak khan car hram ai thok i a tlai vialte zong a car chih bantuk tluk in keimah cungah nan nun nan ṭhum i keimah ṭhawnnak in dah kan phorh hna lo ahcun nanmah hi zeihmanh nan si lo ee ti khi si. Pathian minung hna a rianṭuantu hi kanmah kan i ruah caah a baat hna zong kan rak baat tawnnak hi si. Zeiruang dah Pathian rian na ṭuan ah na baat tuk tiah cun nangmah nih Pathian rian na ṭuan caah a si. Hi bia te tan ta kan duhmi cu Pathian rian hi nangmah nih run ṭuan ti hlah. Nangmah hi rian ṭuantu na si lo. A ṭuan zong na ṭuan kho fawn lai lo. Rian ṭuantu cu amah Jesuh a si. Nang le kei cu hriamnam sawsawh kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Lo ah kan kal i thing kan va tu, lo kan va thlo i kan tlun tikah kan nupi le nih kan sei an kan cawi i kan sei le kan hriamnam kha kan nupi le nih chiar thlang ah kulung ti an hlonh. Hodah an don? An val in kan don. Lo tuk kan lim tikah kan nupi le nih ei an pa kha kha tapi ah khan rak ṭhu chung rih tiah hriamnam khan lak in an zun in ayo maw kan nam tong te yo nangmah um hlah law lo vialte kan lim lai lo maw kan hreitlung te yo nangmah hi Hakha kan rak cawkmi na si e so ah kan rak sar i thiang tein kan rak chiah cah kan lo atu tu maw hreitlung a tiah nupi le nih zeitik hmanh ah an ti lo tluk khin nang le kei cu Khrih kut ah hin hreitlung namtong lawmhnak a co dingmi kan si lo hi run philh tawn hlah ti chim ka duh. Zeiruangah na piangthar pawl hi kan buai te cun kan tlak lio ah kan buai bal lo kan awng min chawng lengmang ah hin piangthar nun ah buai a um. Zeidah kan kawl te cun credit kha kan kawl. Ho ruangah dah kan Khrihfabu ah ṭhanghnak a tlun? Ho nih dah thawk? Kan Khrihfabu ṭhanghnak a tlunter tu nan hngal maw? Keimah dawkaw ka si. Keimah nih dawkam acun ka ti lai ka ti kan Khrihfabu ṭhanghnak a tlunnak nan hngal maw? Keimah dawkaw ka si. Makha kha Satan hlennak vialte a lian ngan cemmi si. Letwei vun chim cu a ṭhat lo cah kha vial khan ka zatter lai. Mifim sin le piangthar sin biachim cu a hrawng kan chim ah hin nan rak tlaih cang ko i. Kawl nih phungthluk an ngeihmi cu a zeih kan i piah si ahcun a nga taktak kha cu ngatlaih thiammi nih tlaih awk si ko an ti. Kawl ngatlaih khi ka hei hmuh ve si maw? Kawl ti khi a fim tuk i cu Kawl ti ah khin anih cu lungkua zong um lo. Cucun nga hi ban cancan kha pahnih thum an vak. Makha nga vakmi kha tikam a ummi nih hmuh khawh si lo. Zeitin nan tuah cun nga zohtu kha khi tlang par ah khin thingkung par ah khan a kai. Thingkung par i zoh ahcun nga kha fiang tein a lang. Tikam i ummi pa nih khan nga hmu kho lo. A cung i ummi pa nih khan a tang ummi pa kha a kut dong tein te khan a kut dong te khan a pia i ma cucu a thlam hmuhsak i a nga cu nangmah nih na tlaih awk si ti kawl nih phungthluk an ngeihmi ka si. Pathian bia chim tikah hin fiang tuk rumro i a ruh tiang vun kheunak cha cun a hrawnghrang vun a ai nan mah te tlaih he nuam rua te ka ruah i Piangthar pawl kan piahtana cu kan tlak chawng ah si bal lo. Phaisa kan ngeih lo ah piahtana kan tong bal lo. Zeitik ah dah piahtana kan ton? Phaisa kan ngeih ah. Ṭhanghnak hlawhtlinnak a um tikah hin piahtana kan tong tawn i cu kan piahtana cu ho ruang ah dah si ti hi kan kawlnak ah mang kan tla tawn. Pathian minung hna credit kan kawlnak a ruang hi rianṭuantu nangmah na sin na ruah sual caah a si. Voi tampi pastor pawl nih bia kan chim sualmi cu ka Khrihfabu tiah kan hei ti tawn i ka thling a kik taktak. Aw, nangmah Khrihfabu si ti, zeitik ah dah na thi? Zeitik ah dah Khrihfabu cawk ding ahcun cross cungah na thisen na thlet bal? Ka Khrihfabu ti chimnak nawl a ngeitu hi cross ah thi i a thisen in Khrihfabu a cawtu Jesuh lawnglawng nih ka Khrihfabu, my church a ti awk si. Nang nih cun a church na ti awk si. Kan Khrihfabu na ti awk si. Ka Khrihfabu ti te hna hi a khatalei ahcun a poi tuk lomi zong kha lo nain Bible na purh deuh si ahcun tuksum deuhmi biafang an si. Pathian minung hna ka tuah ka ti keimah timi hi maw nan ka zongah run chuak sual lai u cih. Kan nu he bia kan i al tawnmi cu ruah lo bik hin kan nu hi ka ti, ka pek, ka cawk ti kha a hmang tawn cu. Ani kham da khan ra i ka, ka cawk, ka ti, ka pek ti kha hmang tawn. Oh, kan nu nangmah nih maw na ti ka hei ti. Kan nu nangmah nih maw na cawk tiah ka ti ma khan cun ka ti duhnak kha vun hngalh i a hnu cun biafang thlen ai a vun cawng i kan ta, kan cawk, ka ta, kan timi biafang hi a hman tawn. A caan caan ah kei zong cu ka vun philh ve tawn i ka tuah ti kha ka vun ve te tawn i ka hngawng na ka tlaih i ka tuah tiah ka hngawng na ka tlaih ve tawn i ka chim duhmi cu Pathian rian kan ṭuannak ah hin zeitik hmanh ah pumpak in rian a lim lomi kan si hi run i thei hrimhrim hna usih. Nangmah nih zei rian hmanh na lim bal lo, keimah zong nih zei rian hmanh ka lim bal lo. Nangmah le keimah hi rian limtu kan si lo. Rian limtu taktak cu kan chungah ummi Khrih a si i nang le kei cu kut ah hriamnam kan si ti hi Jesuh nih a donghnak bik ah bia cahmi hna si. Zultu bia cahmi hna cu nanmah nih zeihmanh nan tuah kho lo tiah a hlan ahcun pathumnak a cahmi ah khan ka tuahmi nakin thil lianngan nan tuah deuh lai tiah a ti hna nain a kilh ṭhanmi cu nanmah nih keimah lo in zeihmanh nan tuah kho lo tiah bia a kilh ṭhan. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Bawipa ṭha taktak i Jesuh nih bia cahmi hna cu ka fale vialte hna pa sinah kan kaltak cang hna lai. Nanmah lawng Pathian rian nan run ṭuan lai i cu i a biapi bikmi cu teidor sal lungput he a rian run ṭuan u law tiah bia cah hna. A pahnihnak ah cun uniform bantukin run i hruk u ti ka duhmi cu run i dawt cikcek u law keimah nih kan dawt hna bantukin run i daw u law dawtnak hi nan uniform siseh law nan i dawt an in hmuh hna bak hin vawlei nih ka zultu nan si hi in hngal hna seh tiah a ti. A pathumnak i bia cahmi hna le bia kamhmi hna cu keimah nih ka tuahmi nak nakin thil lianngan nan run tuah lai ti. Kei cu mithi ka thawhter i an thi ṭhan. Nannih cu thawngṭha nan chim lai i khamhnak a comi cu an thi ti lai lo i keimah nih ka tuahmi nak nakin thil lianngan nan tuah lai rian timi hna hi thlarau tlau tlaihnak rian a si ti hi a pathumnak ah chim ka duh. A donghnak bik Bawipa nih ralrinnak a pekmi hna cu nanmah hi rian limtu nan si lo i keimah nih power kan pek hna i keimah nih kan hman hna lawnglawng ah rian nan lim lai ti hi run philh hlah law nan hlawh a tlin tikah credit le lawmhnak le thangṭhatnak hi maw nanmah nih run co sual lai u ci ti hi a donghnak ah warning a pekmi hna a si. Pathian mithiang hna cu bia cinken bu cun a rian chungah Bawipa nih caan a kan pek chung karhlang dingah sawm kan duh hna. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.